Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Ya, tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat ujung minggu, selamat belelak belewai menyedi. Nama enda kini perambu tauka program kitai sehari tu? Enti sema bisi ngatur program enggau diri sebilik tau anan tu mayuh ka kitai betugong enggau pangan diri au. Lalu pia mega enti sema nadai pejalai kena bebatang tauka Pejalai ke enda tau enda diturun ke tau anang ga mindah ari rumah sama nyaga pengerai pengelikun diri sebilik enggau orang bukai ke beserimbai pendiau kitai. Lalu pia mega lemai tu kitai deka begulai baru mendingka tampung ensera dara sumber lalis kitai ke ujung ke agi ba tusun ke 65. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah subscribe, udah ninga enggau udah like tiap bengkah Au ensera eka bisi dikeluarka aku ba channel youtube anak temuai tu. Nya mah ke tanda bala kita semampai nyukung channel youtube anak temuai tu nyadi ke palan ensera kitai merindang kitai ngena ensera tiap-tiap hari nadai cuti. Au pia mega bala wai nyadi ngambi enda muai mayuh data internet kita mega ngambi ke bisi dikena kitai mending ke tampung iya baru ga pegila lusa berengkah meh kitai au ngena bala sida andang tu bala bini riti enggau bari bunsu belalang mega. Aa nyadi ba tusun ke 64 aku ninggal kitai senentang Tudah riti enggau bari tadi angkat da sekali lebuh sida ke ngetu ga pagi nya ba tuchung bukit sigi. Dia da meda bala sida ke bukai sema bela ika mah deka ngirup da aus nya alai riti enggau bari lalu tekuyang ga runding deka nguji ngiga ai engka ta bisi Pegung kini, bisi telaga kini, lalu pak ai ba tujung bukit sebelah nya laban ke baru datai dia mega enda nemu ke ni gaya menua dini enda bisi sungai dini nya bisi sungai di tujung bukit pia bala wang nyadi ti bisi telaga ai mah ne pia. Au nyadi udah nya dia dah riti tadi pelalu ngasuh menyadi bari ngemata ke bala sida enda ngasuh mindah ke bukai lalu iya nguji kediri empu deka ngiga ai. Ngena amat ga lebuh iya ke bejalai iya pen bebali ga nyadi ular belalang bechura kuning. Dia dah bisi meda tuchung bukit sigi ke betimpai enggau bukit ke endur sida ngetu tak berasap peda iya ngelawai nyadi. Baka ke bisi orang diau din ne dipelaba ke iya rumah panjai lalu nikal baru ke iya ngagai bala sida ke belelak tadi iya lalu madah ke Bari tadi ngemai siku nya ngabas utai kin. Enggai gia kediri nangi ke tak bisi munsuh kini din. Enda lah laban amat meh seduai tadi bunsu belalang. Au nyau ga seduai menyadi kin. Tanah mukai-mukai lebuh ke datai ba tengan bukit. Dia seduai tedinga ke nyawa orang benung berandau pia ke bejalai. Munyi tu randau pelawai menyadi. Tuai, pegila tau ga tua ngemai bala kitai serumah ke bukai nyidi babi nya. Sigi besai babi nya dipelaba ka aku. Enda patut ga ngenegar nya. Ulih mabut baur panjuk ngemesai nya. Nya meh tuai. Sigi enda iya ulih rari jauh pelaba ka aku mega. Ukai nya nyamai gia ngemai bor panjuk aku ngemanjai nya iya ga besai bulih mesai lengan. Nulih enda giga nya pegila bai bala tua ke bukai sayau ke babi. Pia ku siku ga nimbal. Nyadi orang ke berandau ika didinga riti enggau bari tadi enda sigi ukai ari bukai iya. Nya mah. Aki andang empu da. Apai niang Cheremi balik nama kedua dara sembok lalis. Niang indai iru. Andang nya agi ingat kita. Nya mah penama ensera kitai tu au. Ngambi ari nama Chermi tadi dara sumbok lalis indai iru Andang. Au nyadi siku ke enggau iya ngebas panjung tadi. Endang aya andang empu ke. Petunggal niang indai Chermi tu. Sapa dua iku nya kini aka. Kati ku tua tu dah. Ngayan kediri ba seduai. Pia ku bari udah nya nelai riti. Anang guai ke adi. Enda lah tua tu. Dipeda iya. Sigi rari seduai nya lagi enti sema meda tua tu. Laban tua sigi agi nyadi ular pia ko riti. Sigi bisi pengaman ka jaku riti tadi. Ngai nyadi ga seduai terunda runda ngayan kediri sengapa. Enti sema dua iku nya Tak bisi utai debai duku ilang kini sangkuh. Dini enda bebadi reti enggau bari tadi deh. Sigi dibunuh meh nama ular ne pia. Sebedau ke mantuk kitai. Kena ngelindung diri empu nya. Au nama agi dah. Nitih ga seduai menyadi tang sigi ari dalam babah nya kin enda seduai nengah jalai. Ika tawas enda sigi jalai bala orang nya dia kulu kili jalai darat ko kitai. Amat bisi rumah panjai orang tuchong bukit nya dia. Dini enda bisi besebun asap dipeda riti dulu ari nya da orang rumah panjai ga berapi. Apu rumah panjai orang tu deh ka. Sapa bagi orang ke berumah di tuchong bukit tu ditu. Kada anak munsuh dah. Pia ko Bari udah nya bejaku enggau Riti. Nyadi aki Andang tadi enggau siku ke enggau iya pulai ngabas panjung tadi lalu niki ke rumah enda seduai nemu enda meda Riti enggau Bari ke nitih ke seduai. Tang mah bala wan nyadi bisi penyelai nah. Utai ke dipeda riti enggau bari lebuh ke tepeda ke rumah panjai orang nya. Tak nadai orang indu semua lelaki magang ari anak mit nembiak orang tuai laki magang. Lama diri seduai nyadi nengkila ke rumah panjai orang nya. Tang mah. Lalu nadai ga meda sida ke indu pansut keruai kini, pansut ke tanju tauka ke tengah laman da. Kada enda tu dah rumah laki tua. Pia ko Riti udah nya madah ke bari. Au enda betangguh agi ga seduai. Udah ke nengkila ke gaya orang nya dia lalu pulai baru ga seduai ngagai bala sida agi indu eka mengkang nganti seduai ga ba tuchong bukit ke betimpai enggau bukit ke endur orang berumah panjai. Lagi ga tuan nanya kin. Engka bala sida ibu enggau ini ngelala sapa bagi sida tu. Pia ko bari udah nya lebuh seduai ke mulai kediri. Au iya mah seduai nyu datai ke ba tugung bala sida ke nganti. Nyau kasih seduai meda. Bala sida ke tuai agi nyau gali ka nyandiah kediri ba pangan diri. Empa pemendar ngenat ke diri ika de. Uchu. Bisi tetemu ke ai seduai tadi. Ika endar ga asai rekung aku tu. Enti lama agi parai kitai tu lagi. Pia ku ini endang udah nya sebana lalu mansang gia belubah-lubah ngagai riti enggau bari ke baru datai tadi. Enda bemunyi bala sida ke bukai. Ni kena dapat agi nyulai nguntus ga dada enggau belakang nyuka luput laban ke ika enda ngirup pelawa nyadi kasih amat bala sida ne pia iya ga ngemendar nya ga rari ari menua rantau tekuyung nya din rari ke sida ke rumah jarau enggau bala manuk sabung. Au ninga ini andang tadi ke nanya nya baru. Seduai menyadi lalu madahka nama utai ke dipeda seduai. Nyadi ni tadi bisi kenuai meda rumah panjai orang nyin ah ba bukit nyin. Tang rumah panjai nyin tak diwan orang lelaki magang. Ari anak mit datai ke orang tuai. Lama kenuai din mengkila. Tang lalu ke nadai meda orang indu. Pia ko riti udah nya madah ke ini anda enggau bala sida ke bukai. Au ninga riti ke madah ke bisi rumah panjai orang ga. Di tuchung bukit ke betimpai enggau bukit ke alai sida ngetu ga pagi nya. Dia da bala sida sama beperening mua pangan diri tak bekenumu meh bejaku da. Nyau pemuas. Nya baru siku ari bala sida tadi nanya. Endu, kada enda laki kami serumah nya dah. Uji nah. Ngulu ka aku kin ga seduai diatu ngicha kita ngelala sida. Pia ku iya. Aku enggau nuan deh wai au. Aku ka memeda ah. Kada enda bala kitai serumah dah. Pia ku siku ga nimbal. Aku ka meh wai. Pia ko ga sekeda. Nyau angkat magang da sida nyau regas da bala wan nyadi. Au meda bala sida ke nyo sama deka ga ngabas rumah panjai di tuchong bukit nya din. Nya alai riti enggau bari pen lalu mutus ke randau sida ga pagi nya lalu ngemai ngulu ke sida niki ke bukit nyikin ngelawa rumah panjai orang. Eka diwan bala ke laki aja baru orang lelaki. Au nyadi meh nya ko ensera aki andang. Tau kapai chermin tadi dah. Baru pansut ke tanju ke iya laban ke deka jembi ke gari ga di tanju. Empa pengelama sida bala wai nyadi konsera. Nyadi riti enggau bari tu tadi lebuh ke niki kin endang nadai pengelama seduai iya. Tang mah lebuh seduai ke ngulu ke bala sida ke dudi tadi Nyau ka tengah hari sida baru nuntung ba tengah laman rumah panjai orang di tuchung bukit nya din. Empa pengemar jalai ne nya ba iya enti riti enggau bari nya. Nya sigi nibuh disebut agi seduai ke endang bunsu belalang ne endang berantu. Au lebuh aki andang tadi ika ngelempai ka jari iya ga. Ba pengeredai ba pugu tanju tadi. Enda mukai mukai dia iya tepeda ke orang ke chukup dikelala iya tak degi degi tengah laman. Apu nama nya tak bini aku dah pia ku iya bejaku. Ditentu ke iya kedua kali engka tak salah peda pia ku jaku. Enda nya ngala ga. Sigi amat bini iya tadi deh lebuh ga melik ngagai orang bukai pan. Ngelala iya au. Endang sida serumah, endang indu sida serumah. Semina reti enggau bari nya aja meh enda dikelala iya. Au nya alai meda ke baka nya tadi lalu berumban ga. Tudah agi andang tadi gari pen empai ga abis adi redai iya lalu belanda iya tama ke ruai. Au datai iya di ruai tadi iya lalu ngambi tawak iya ika bisi dikait ke ba panggau ga di ruai dia lalu diterantang ke iya pia ke nesau sida serumah. Oh tuai, nya bala kitai udah datai ah. Aram meh kitai ngambat sida ah. Bisi magang sida ke indu peda aku tadi. Udah datai di tengah laman rumah panjai kitai nya dia. Pia ko Apai Chermi udah nya. Laban ke kelalu gaga nyau ngajat dia kenu ba ruai. Bala sida ke bukai tadi meda iya ngajat, ninga iya madahka bala indu sida serumah udah pulai pun sama nitihka iya mega. Nyu minta puji ga sida bala wai nyadi iya. Nyau ngajat ga sida. Ni ke bepencha menya ba ruai mantaika pengaga ati diri enti ka ngelama tu enda sigi. Ngira enda betemu enggau bala bini anak agi mah. Au. Iya ga tudah endang ga lama amat ga nadai pulai da. Ko jaku iya tadi deka ngiga lalu ngambi bala indu sida serumah ai ke taban ke munsuh. Tang diatu andang ke nadai pulai au semina meh sida serumah ke indu nya aja ga bisi pulai. Au nyau baka ke niki ke pengabang ga sida ditiki ke ngena tabuh pia ke ngajar ke bala sida indu tadi. Tengah hari nya au sida ke nguan rumah panjai deh tuchong bukit nyau chapuh baka ke bisi pengawa. Nyau berami ne sida kenu. Reti enggau bari pan lalu dibai ini andan ke tama ke bilik. Nyadi bala wai menyadi agi bala ninga ne pia. Em ba iya kira ka dilengka ku dulu nangga tu mega ensera dara sembul alis kitai tu. Nemu aki andang da sapa bagi reti enggau bari nya ke bendar. Ti sema ini andang madah ke iya. Lalu udah tu ila kitai deka ngenang pejalai andang enggau bakih iya ke benama Tampak. Siku ari mena sabung sida ari Rantau Tekuyung eka nguji deka ngiga Tuai rumah Jarau bala pungka lelaki enggau mena sabung iya ke agi sebelah babas nya begiga ke riti enggau bari ko jaku ka. Au dang dini nya bangat temu orang nya pulai ke menua ne pia. Tang agi ingat kita enti nitih ke pejalai ensera kita tu kenyau ari suba ukai dituchung bukit nya dia rumah panjai sida dilebak alis batang dar. Sida iya semina ngetu dia aja laban udah dipekat andang ga suba. Ditu kita nganti berumah ditu anang mindah ke bukai laban aku sigi tetap pulai sigi datai ngemai bala indu kitai serumah. Pia ko jaku andang suba dikingat ke aki iya datai ke sehari tu. Agi pama ensera kitai tu pelaba ke aku. Laban andang pen lalu empai tembu ga pengawa iya. Au nyadi bala wai nyadi. Enti nadai penanggul lusa kitai ulih ninga ke tampung ensera kitai tu baru. Pegila kitai ulih ninga ke tampung ensera ungkir anak busu tilan kitai. Meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga. Tau subscribe channel YouTube enda tumai tu ngambi ke bala kita enda tinggal lalu nemu lebuh maya ke bisi nampung ensera kitai. Enggau ngeluarka ensera ke bukai udah tu ila. Nya mah munyi ku aku kala madah. Enti sema da ensera ke sekali tu nentu ku nyadi didinga enda manah kini pia ku jaku. Udah kita ke subscribe channel YouTube anak tumai tu da. Dia da. Bisi ensera ke bukai udah tu ila deka dikeluarka aku. Engka nya kini ulih narit ati kita ulih ngasuh Rindu ninga nganti tampung iya belama haa nya meh iya. Ke nya bala wai nyadi. Ukai semina dua iti ensera tu aja dikeluarka aku. Agi bedau mayuh ensera kitai ke bukai udah tu ila. Anang ira ba naka ulih aku mah merindang bala kitai semua tiap-tiap hari ninga ke ensera kitai iban. Enti kitai ka betemu baru mega ba awak enggau tampung ensera kitai ke bukai udah tu ila. Nya aja. Nya udah abis. Datai baru ila anak kemarau. Nusui ke kitai ensera.